Mi nomber ta Leandra Dijkhoff y actualmente mi ta docente di matematica na Aruba. Wel mi a cuminsa cu e ma ta haciendo mi studie anto pa rond e af mi mester un proyecto pa sluit e af anto mi ta mi tabata duna les na San Antonio. Te muchanan cu a bini San Jose cu tabata papia of siña na papiamento tabata score hopi mas halto cu e otro muchanan cu ta bini di school basics Hulandes. Anto ora mi di mi a bin cu e idea ok ban traha algo cu por ta por yuda e otronan tambe. Anto asina e idea a crece y ta yegando na unda mi ke yega cu e muchanan por studia na cas na papiamento. Wel e idea ta cu nan tin cu registra via nan email personal, anto via email personal nan tin cu scoge nan leerjaar cu nan ta den dje, dus mavo uno, mavo dos, den e klas cu nan ta den dje. Anto ora nan hasi e compra di un monthly fee of un quarterly fee of un yearly fee, e ora nan ta haña acceso na tur material. Esei ta nifica bo tin bo dos bukinan di bo den mavo uno por ehempel, anto e ora bo ta haña tur explicacion den papiamento. Den near future tambe nos lo ta bai tin materialnan pa practica tambe. Nos ta bai tin pa mavo uno, mavo dos, havo uno, havo dos. Y durante e schooljaar cu ta cabando nos lo ta trahando pa e restonan cu ta vwo drie, havo drie, mavo drie, mavo vier, te cu examenklas eigenlijk. Tambe nos ta bay tin diferencia entre wiskunde A cu wiskunde B, pero tene tiki pasenshi, pasobra ta tara hopi pa Juffrouw por yega na tur e leerjaarnan. E loke mi ta wak ta ku e muchanan ta drenta ta pensando wiskunde ta dificil of ami no por wiskunde anto nan ta blokea nan mes pensando ok mi no por it so I'm not even gonna try it. So si mi ta pensa ku nan ta biba riba nan telefon of riba nan ipad dus nan tinele den un un solo shot nan por pasa un rato ta wak e video anto mirando ku nos Gran parti di nos papiamento e ta un stap ku por yuda nan komprendé. Mirando ku wiskunde no tin tin par di tèks bèrdat, bo mester por komprendé kinan ta puntrando. Pero si bo ta sinti un konfiansa den loke bo por hasi, ya kaba e mucha ta blòkea su mes ménos, ban pone asina. Mi lo kier tòg e muchanan ku ta sinti ku nan mester tòg ayudo pa ku wiskunde, ta interesá por registrá. Si tin cualkier pregunta, e ta algo nobo pa Aruba, dus toch mi ta puntra un tiki pasenshi, si tin algo ta pega, bo no ta comprende algo, djis manda nos un mail, nos por, nos ta gladly yuda bo contesta bo pregunta. Si bo ta pensa por ta recomenda un un alumno cu tambe mester, tambe por. E biggest goal ta eigenlijk cu mi por wak cu wiskunde toch e slagingspercentage por crece, mirando usando esaki di eerste te cu examenklas. Mi ta tòg positief daarover. Nos ta building up pa e nieuwe schooljaar. Nos, mi ta spera ku mi por logra havo drie vwo drie, havo vier wiskunde A, wiskunde B i havo vijf wiskunde A, wiskunde B. En in de next schooljaar maybe e vwo-nan tambe lo haña un chance. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Chispa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.